Mui wa television ya Lesotho lenaneo le ikgethang leo megala makgotla a dipolotiki a ingodisitseng le komisi e ikemetseng ya dikgetho IEC a tlo re senya mo ho wena ka meho e fapakaneng ha ile mona naha ya Lesotho e le boitukisetsong bo matla ba ho tshwara dikgetho tse akaretsang le khotla le teng letsatsing la kajeno le kgakolang lena lenaneo ke kobotata ya Basotho ABC ka mo ditaba di leng ka teng tebello ke hore mokga kapa le khotla le rapala tse seo le ikemiseditseng ho se etsa ho fetola bophelo ba setjhaba e bang le ka ba mmuso e seng hore na mekga kapa makgotla a mang a etsa eng kapa ha a etseng le khotla lena mohi le theulwe ka selemo sa 2006 le kgepwa ho lekgotla la puso ya setjhaba la setjhaba LCD hang ka morao theo kobotata ile ya emela dikgetho tse akaretsang tsa 2007 mme a hapa mabatoa a 17 e leng se hlalosang se ile sa makatsa batho dikgethong tse akaretsang tsa 2012 kobotata ile a abelwa ditulo tse 30 mme a kena mmusong wa kopanelo le lekgotla la puso ya setjhaba ka setjhaba LCD le mokga wa setjhaba sa Basotho BNP ha ile dikgethong tsa 2015 mmuo e abetswe ditulo tse 46 kobotata e tlalewa e le lekgotla le holang ka sekgahla nalaneng ya dipolotiki tsa Lesotho baeti ba tlo poka le wena mmuo ke moetapele wa lekgotla Dr. Motsoahae Thabane le modulasetulo wa diboka mohlomphehi Motsoahae Madiele ha ba bang ba na le ditho tsa lekgotla ka mona ka matlong a kgaso mmuo e re pele re kena tabeng re ke re utlwe hore na ba tseba moetapele wa kobotata ya Basotho Dr. Motsoahae Thabane na ba mo hlalosa jwang ntate nkemele mokhushwanyana ntate Thomthabo o na le makgabane a ikgethang o qadile pele ka ho bontsha hore ha kgetholle Mosotho o feng kapa o feng ya bana o re ya le khotla lena la bona All Basotho Convention ho all ko re Mosotho e mong le mong ha kgetholle Mosotho o fe kapa o fe mme taba ena e sentse bontsha hore ka nnete ke motho a ipabotseng ka bokgabane ba ho kopanya setjhaba ha re tla tabeng ya bobedi ntate Thabane hang ha hlwella puso o la nena bobodu ka mokgo kgethehileng ditabeng tsa boshodu wa tseba ha o no ka fihla ka thabeng ka mane Basotho ba le ba lla ka mokgo makatsang mme puso ya ileng a ba le yona Basotho ba ile ba qala ho thaba ka mokgo o dileng o fumana hore ba neng ba buile dipere jwale di le sa go utlwa merethetho ya go bina di se di sa lelekise mahlodu mme ke makgabane a tshabeyang a o re ka reng go batho le tlameha ho kgetha ntate Thabane hobane ha ona Mosotho ya talla ha fihla ditabeng tsa go kopanya setjhaba o la bona ntate Thabane a nka dibini ha hona motho a di tsoteletseng kae kapa batho bana ba bonolo ha ba shejwe batho ba phelang le bokoa ha hona motho a nang le taba le bona empa ntate Thabane o la nka batho bana a ba tlisa mmogo bokgabane bo bong ba hae bo bogolo ke motho ya kgothaletsang ka mehla hore batho ba rate balekane ba bona mme taba ena ha e swabele o bua ka yona hohle hore ha hona moetapele ya ka bitswa moetapele a sa rate molekane wa hae hobane o tla sitwa ho rata setjhaba o tlo makalla ntate Thabane bokgabane ba hae o ke wa dumela hore ba o bona khona le dipikala o tutsena tse letswang wa se tseba dipikala o ntho tsena tse letswang di letswa ke moranta ntate Thabane ba etapele ba bangata ba suthumeletsa bana ba bona dipolotiking ka hore ba kene ditulong ba sa ba kenye hore ba kene nthong ene o thong ho aitla bana ba ntate Thabane ba bina le yena dipolotiking mono ke moetapele ya reng a bontshang ka lelapa la hae boetapele hore bana ba ka ba tshwanetse go ba mo kiteng mme ke ona makgabane ya hae a fetisisang bokgabane bo bong ba hae bo bogolo o kena ntlo ya motho e mong le mong mo buile mofutsana ko re wa tseba o tla pelo ya ka o tlo mo shabe ha ya dikerekeng ha kgethe kereke o tla kena dikereke tsena ka ofela a bontsha dikokobetsa ho Mosotho e mong le mong bokgabane ba bohlokwa ka ho fetisisa ba o bjale o tla o makala ntate Thabane ha atla ditabeng tsa ho ja a ke ba ja batho ba bang ba le teng ha batho ba le teng o tla utlwa re na batho ba se ba fuwe dijwana o sitwa go ja motho e mong a lapile ke ka ho o utlwang kana le lepetjo lena le re se ra sa motho ke tlala ha o ka wa bona ha bona batho ba lapileng o tla bona sekisitse meokgo ya hae
ha tara bona ABC ba tara ho itse ba hantle tara ho joina le ke bone ga se le temo tse tom so mo re ba mo so mo ha so di bona hantle ha ba tafela mohlalo le tefano kwa ya ka tara sebokeng ha bo thabatsa mo ya se mo wa thibela teng mo ka poa ya ka e ma teng fela so go tutu tom ha ka tara se go botse mosotho ba se go buitse wa bona ha ke tla bona politiki ya ene tharo le monate le taba le e wa le ka se mo motshwanya dira mo tshwanya ka se mo tsena ke le ya so le tleng tshware ba se ba se tshware le ya me se mo mara thongo le mo le mo se tsa so go lo le ya we mo ba ile bitse ba le ya ke la ka tsena phathina nda tenkemele ke mo tate sa le ke mogato wa twa gale a sa ntsana le kae kae fela ke la ka mogata jalo nda tenkemele ke la ka mogatela yona go fela o la di sa diphetho go philong ba gona mona o la etsa go ga ba le ke rate politiki ka tsela e kgethegileng wa ba bona batho ba go botata gona ba jwang tate wa mpana na tsena gona ke tine bo dikgoki jwang ke hantle wa tseba politiki ne ke sa e batla ka le gono sa tino ba dikgoki bona batho ba tina bo mese ba go kwala dikafu ba etsa ai go botata ke se diphetho tate thutu tsa teng wa di bona di hlaga mo le tsona di etsa tom batho ba teng go ba bona gore le bo mo tshana sa gate politiki ga tile politiki wa kana tate nkemele e mo khutshanyane tate ke gatile politiki ka bakala hai ke re ha le tšhabe o tla mo fumana ha tsamaya mona a nfeta ke le motšhatšheng ntate Thabane ha re tsamaya le ena ge nka difanoko kapo ge nka ge canvasa ge le hagametse bona ehlile ke motho a ntse a le motšha le wena ga o mmona ke pere e leng gona e tlotla e matha ke ne ke kgothalela basotho gore pere ke ena e tlotla e matha e ba ratang ke a le bona mamaririele wa dija batho ke kgomo ya moshate wa e hapa molato wa e tloela molato wa montsha dipolotiki wa mo tloela dipolotiki o na le tsietsi basotho ba molagetse ka mahlo a mafubedu hobane ntate o bena e sephara ha ya dile hore motho e mong le mong kena ka hara yona o tseba ho utlwa mofuthu kena ka hara yona o tseba ho ruteya o tseba ho bua o go le shodisala mo la tshaba letsatsi ha ke bua ka moetapele wa ABC ke bua ka ntate Motsoahae Thabane ke bua ka moetapele ya tlotsela pele eo bileng ke tsebang hantle gore ke motho a tsebang go hlompha molao ke motho a tsebang gore a ka hlompha marena ke motho a ka tsebang gore a baballe mafutsana ba hlolohadi ke motho a tsebang gore hantle ha bo motho ke kampeng ha bo motho ke kampeng ba sa motho ke tlala mona ke bua ka pele sa emeja ntate Thabane yeo Lesotho lohle le tsebang le maqheku a ka epakang tabena hore pusong ya ha ba ile ke ba imona monwana a etsa dintlafatso tsohle ka maponese a ba le seriti ka bona maqheku a ba nyollela ka tjhelete e kgotsofatsang ha o ka ba le qheku lefe kapa lefe le fuwang tjhentjhene re bonang hana jwale ka ona Lesotho lohle le tlatla le boetse le thaba hape ka mora di-3 ha le mona pele sa emeja e tla tla nka puso ena etapele wa ABC ntate mwe ha re khefutse hana kwana ka tlabela go butla Buela ko amohela lenaneo le ikgethang la boiketlo ba megala makgotla a dipolotiki mo phirimaneng ena ke etetsweng ke balekgotla la ABC go botata ya Basotho mme baeti ba sehloho ke moetapele wa lekgotla Dr. Motsoahae Thabane le modulasetulo wa diboka mohlomphehi Motlodi Madiehe bahlomphehi ke a le dumedisa mme go ba le dumedise ba bua ba buela le dumedisa ka dumedisa ntate le ba bui le magobo tatana ka feditseng la tšhaba sela le wele ebile ka reng go mmui a le lebeletseng a bua le letsatsing la ntate ke a kgola re tlile mona go tla hlalosa ditaba tsa rona tse re kgethollang go ba bang gobane e mong le mong ke a kgola o na le manane a hae ao a ipabolang ka ona ha le ba setšhabeng mme re tlile mona gobane re le batho ba kenang ka go setšhaba le go ba hlalosetsa seo rona re ba fupareletseng sona ha ba ka ba re kgetha gore re tsamaise puso ya naga mme re tla hlalosa maano ana
ka 1 2 3 fela jwale ke re ka morao re arabe dipotso nna 1 2 3 ya pele ke leano la ntshetsopele ya setjhaba le phano ya tshireletso ya bobedi ke thuto le bophelo bo botle ya boraro ke tlhahiso ya mesebetsi le kgiro ya bone temo kanetso ya dijo le paballo ya tikoloho ya bohlano ke mesebetsi ya setjhaba ya botshelela ke leano la dikamano le ditjhaba tse ding ya bosupa ke tlhopho botjha molao wa motheo o latela dikgothaletso tsa komisi ya phumaphi ya borobedi ke bosebeletsi ba setjhaba ya borobong mme le yona e leng ya bohlokwa ke tlhatlhobo e nepahetseng le tshitiso ya mafapha a tshireletso ha ke re mafapha a tshireletso a hlile ke a arohanya hobane ha se ntho e le nngwe ke sepolesa ke sesole ke mabotlwele le tswele pele ka ditshebeletso tsa maqheku le bohle ba fokolang ba nang le bokowa le ba bang ba nang le mathata a bophelo re boetse hape puso ya korotata ha re kgethile e tla ipabola haholo ka twantsho ya boshodu le ho sireletsa setjhaba ditabeng tse sehlahla tsa nthekeng ya sona mme qetelle ka hore re tla sheba ka tlhokomediso e kgolo ha re ya pele dikgothaletso tsa komisi hore di kenngwe tshebetsong. Jwale ke ne ke re setjhaba se phetseng hantle se tseba ho phetha mabaka a sona mme re tshwanetse hore re kene kelellong ya hore re tsebe ditlhoko tsa naha ya rona mme re baballane re be re utlwelane bohloko re tshwanetse ho sebetsa le mokgatlo wa matjhaba ka mefuta ya yona o lwantsha ditaba tsena tsa mafu ana a qetang setjhaba ka hodimo HIV and AIDS tuberculosis kapa lefuba e sitana le kankere mme kankere le yona e ho fatsa matla le ho tshireletsa ditshebeletso tsa bophelo ka hara naha ho tswela pele ho tshehetsa kwetliso mafapheng ohle a bophelo le ho etsa maano a kgothaletsang Basotho ba ithutileng mafapheng a bophelo ho sebeletsa naheng ena ya Lesotho e ska ba qeta ho pasa ebile ba pasa ka dibasari tse tswang dikgafeng tsa Basotho e ba se ba phallela ho batla mesebetsi dinaheng tse ding ho ntlafatsa ditsi tsa bophelo tsa mmuso e ka sitana le tse ikemetseng ho tata hlopha botjha maano a thuto hore thuto ya Lesotho e re thuse ho arabela ditlhoko tsa naha ho anetsa le ho matlafatsa ditsi tsa kwetliso ya mesebetsi ya matsoho diterekeng tsohle tsa naha ho anetsa le ho matlafatsa thuto ya batho ba phelang le bokowa ka mefuta ya bona ho nyolla tjhelete ya maqheku ho tloha ho malodi a 50 520 ho isa ho 700 ho ya nkgono ntsa phela ke ne ke tla raje 700 le bokgolo ba ntseng ba phela ho tata ha e qeta ho nka puso e tla ba fa 700 ho la dilemo tseo maqheku a fumanang pension ho tsona ho tloha dilemo tse 70 hle ke dilemo tsa pallo o sontso o tefela o swala tse o shwe o tsebe ho tloha dilemo tseo re tla ditheolela 60 ho ntlafatsa ditsiane tsa batho ba phelang le bokowa ho nyolohela ho malodi a 100 ka kgwedi ho phallela batho ba phelang le bokowa ka ditlhoko tsa mantlha jwalo ka dikoloyana lelamu jwalo jwalo
qala leano la tlhatlhobo ya mahala ditsing tsa bophelo go maqheku le batho ba phelang le bokoa. Ke a kgolwa taba ya gore na leqheku ke mang yona e hlile hlaha dipampiring tsa matjhaba gore leqheku ke motho a le modikana. Ana ke motho a le modikana mashome a tsheletseng e leng gore e hlile ke tshwanetse gore ke yona ke mahala ka bosebeletsi ba setšhaba ka tsela e sa thekeseleng. Bosebeletsi ba setšhaba bo tshwanetse gore bo sebeletse setšhaba mme go ke go fediswe taba ena ya bokudu bosebeletsing ba setšhaba. Bosebeletsi ba setšhaba ditšhelete tsa setšhaba di seke tsa utsuwa ke bahlanka ba setšhaba mme go na le tlhokomotsa e neng ile ya nna ya hlahiswa ya bosebeletsi ba setšhaba mme raporoto eo botata e tla e sheba e ipoletše mme e etse tlhokomotšha eo ya bosebeletsi ba setšhaba. Ke se ke buile ka tlhahiso ya mesebetsi lekgilo e dumela gore kgaello ya mesebetsi ke tlokotsi le koduwa e tlodileng haholo batjha le basadi. Batjha le basadi ke bona ba hleng ba tshwereng bothata tabeng ena ya mesebetsi. Le wa pekisa tlhahiso ya mesebetsi botata e itlama go kenya tshebetsong mawa a latelang. Karolo e kgolo ya dikgakanyo tsa ditšhelete e abelwe tlhahiso ya mesebetsi capital expenditure. Go na le tšhelete tse pedi tsa mmuso ke capital ke ena e etsang mesebetsi ke recurrent ena e re patalang e re tshelang dipetrole e re etsang dipati tsa ma-gentleman e re palamang taba tseo di seketsa tsona di bile di tshwanetse go di nne di etswe fela di seke tsa sekisetsa lehlakorela le le leng e re le gona baabi ba tšhelete le ditshebeletso a bo jalo re se re ikwaletse ka mokgorong re siile setšhaba mane lebaleng le mohla pula e nang. Jwale re ntlafatse bedco le LNDC o pheta boikarabello ba tsona haholoholo bedco gobane le hlile shebile baedi ba banyenyane. Re dirafshwang di etswe process mona Lesotho re dira ditse ba di ntlafatswa mme taba ena e tla fana ka mesebetsi haholoholo go batho ba batjha ba tla tlameha hore ba kwetlisetswe mesebetsi ena ya mefuta ona mme re etse mesebetsi moo ho ka etsahalang ya matsoho e tsebang ho dira batho ba bangata re sebedise metjhini fela moo ho hlokahalang mme banka yane e ileng ya kwalwa ya ntlafatso e tsebang ho thusa batho e le kopanelo ya mmuso le setšhaba ka banka e jwalo e ne kwalwe ka phoso mme go botata eng ka puso e tla bula banka e ya ditabeng tsa temo le kanetso ya dijo le paballo ya tikologo le go tla lo botata ha leng ka marapo a puso mmuso o tla matlafatsa temo go e tlosa boemong bo e leng bona ba jelahanong subsistence farming go e phahamisetsa boemong ba kgwebo commercial farming e le wa kopisa tlhahiso ya mesebetsi e le go phethagatsa sena lekgotla la botata le itlama go etsa tse latelang go lwantsha le go thibela boshodu ba diphoofolo ka matla ka sepheo sa go kgothaletsa ditjago go tlhahiso ya mosebetsi ka lepuo la diphoofolo. Ehlile minimum sentence stock theft 3 years go na utswitse nku ile nngwe kapa utswitse kae go thusa kanetso ka katametso ya meriana go dihwai tsa diphoofolo e le tlatsetso ntlafatsong ya mehlape go sebedisa diphuputso tsa temo go kgothaletsa Basotho le madijalo tse dumelanang le boemo ba lehodimo tikolohong eo ba phelang ho yona o tloe ka nako e nngwe go leng tsona dipoone tsena fana tabeng moo le ba bo le fihlang ka pelenyana
ha ke fela Thabeng hohle ehlile taba ya temo e tshwanetse e shebe ka hlokolosi e kgolo hore re tsebe ho kotula re tsebe ho pheha. Taba ena ya hore dinaha tse ding di bokelle dijo di tlo re fepa e qetella ka nnete bona banna ba Basotho e re teleditse basadi ba rona hore fetwa ke banna ba dinaha tse ding. Ho tla ntlafatsa paballo le polokeho ya mafulo, ho atisa ditsi tsa nosetso le pokello ya metsi, ho kgothaletsa temo ya jwang le difate ka sepheo sa ho baballa tikoloho le ho thibela kgoholeho ya mobu. Ho kila ba le holiday mona Lesotho mehleng ya kgale e ne bitswang National Tree Planting Day. Letsatsi leo Botata a nka puso le parlamenteng ho kgothaletsa tsosoloso ya dirapa tsa kopanelo metseng, ho thusa dihwai tse nyane le tse kgolo ka ho di kgahlanetsa thekong ya peo, monontsha, ho phethola lekote le disebediswa tse ding tsa temo molemong wa hore tlhahiso e phahame mme moruo o hole. Ho thusa setjhaba ka ho theha merero ya boikopanya le hore masimo a lengwe ka dinako tsohle, ho tsosa botjha banka ya temo. Banka ya temo. Ha re se re jwale dibankeng tse tsa di-overdraft fela moo pakelang dikoloto re sena banka ya temo molato ofe. Ho thusa dihwai ka bosupisi bo tjhatsi le ho eketsa lenane la dingaka tsa diphoofolo. Ka ho terena tsa rona, ka ho eketsa tse teng haeba di sa lekana, ka ho thaotha tse tswang ka ntle, ho tla thiba sekgeo ha re ntse re emetse tseo tsa rona hore di qete dikolo. Ho tsosolosa botjha lenaneo la tswadiso ya dipere tsa dipoone molemong wa ho ntlafatsa bohahlaudi. Ho tsosolosa tshebediso ya tsa nosetso tse kang metalana, bololo sa ditama, tsikwane esita le merero e kang Masianokeng, Basotho Canals. Botata e dumela hore dintlafatso tse kang ditsela, motlakase, metsi, matlwana a ntlafetseng, kgokahano ya marangrang le tse ding di bohlokwa ho akudisa ntlafatso ya moruo wa naha le ho hohela batsetedi. Ho fihlela tsena, Botata e tla kenya tshebetsong maano a latelang: ho netefatsa hore ho ahwa ditsela tsa boleng, ho netefatsa hore mesebetsi ya fanwa ka ponaletso ho sena tshekamelo le bobodu. Mane ne moo ho etswang ditsela teng, re a tseba, mme ke nnete e teng hore diofisiri, mme ha ke bue ka mang ka ditsela mang, diofisiri tseo di etsa jwalo hobane e le yona tsela eo ho neng ho sebetswa ka yona. Ofisiri eno e se buisana le mokonteraka hore tlotsa ho tlo sala-sale ho so o ngwathela. Ditaba tseno tsa mofuta ono di entse hore tsela e nke beke fela ha o bone ho anetsa motlakase, metsi le kgao ya matlwana metseng le ditoropong, kanetso ya marangrang, difonofono, diyalemoya le internet. Ke tla leanong la dikamano tsa matjhabeng. Ha lekgotla la Botata le nka marapo a puso, Lesotho le tla sebeletsa kgotso le dinaha tse ding tlasa leano la tlhomphano le ntlafatso ya puso ya setjhaba ka setjhaba, e le ho netefatsa hore Lesotho e sale e le naha e hlomphehang ha dinaha tsa lefatshe. Lekgotla la Botata le tla etsa tse latelang: 1. Ho boloka maqhama a tiileng le dikamano tse mofuthu le naha ya bohaelane ya Afrika Borwa, ho fumanela Basotho bolokolohi ba ho tshela madibohong le ho fumana mesebetsi naheng eo. Ho ntshetsa pele ho thoba Lesotho mekgatlong ya matjhaba jwalo ka SACU, SADC, African Union, Commonwealth, ACP, mokgatlo wa matjhaba UN, le makala a ona a kang UNESCO, World Health Organization, UNICEF le a mang ao re tsebang hore re na le dikamano le ona, mme re mona molemo ka tshebedisano le mafapha ao
a United Nations. O hlompa ho ananela le ho phethahatsa tumellano tse tekilweng ke Lesotho le matjhaba molemong wa Basotho. Ho theha le ho matlafatsa selekane ditebeng tsa kgwebisano le dinaha tse tsamaiswang ka puso ya setjhaba ka setjhaba tseo Lesotho le nang le dikamano le tsona. Ho tshehetsa maano a reretsweng ho ntlafatsa boahelani ba kgotso, tharollo ya dikgohlano ka kgotso, tlhompho ya meedi, bolokolohi ba dinaha le paballo ya ditokelo tsa mantlha tsa botho. Ho hlompha le ho boulela leano la Vienna Convention on Diplomatic Relations. Ho matlafatsa mesebetsi lekaleng la tsa matjhabeng ka ditsebo, mme haholo tlhompho ya molao wa motheo, ho latela dikgothaletso tsa komisi ya phumano, bosebeletsi ba setjhaba le ntlafatso ya mafapha a tshireletso. Ho mafapha a tshireletso a ikarabelle ho mmuso o ditulo, ke se ya ba hanotulo mohlapi ntate ke a leboha ha hona se nka se buang o tlile go mona ka moetapele wa ka, mme ke yona tsela eo o botata reng e tlo sebeletsa setjhaba sena sa Lesotho ka yona e. Ke bola ke kgefutsa mme ha ke kgutla o ka tseba wa kgala wa hao molangwana ditabeng tse tekilweng ke bahlomphehi. Lesotho ntse o bile lenaneo le ikgethang la boiketo ba mekga le makgotla a dipolotiki mojang wa dikgetho tsa naha tsa la 3 Phupjane selemong se hodimo. O ka kena jwale ditabeng tsa rona nomorong ya mohala ya 22 32 63 27 kapa 22 31 63 31 22 32 63 27 22 31 63 31. Bahlomphehi ba ka le a tekile maano ao le reng bona ao le a dikgethong ka ona. Ebe ka hara ona ka moo leo le tlo le potlakela hang fela ha le kena pusong le ka re ke le tlo le phamolela hodimo. Package e tswaile ke one tona le ntse wena o mona ha le fitla ofising le etsa ntho ha le sa etse ke le tona ka hodimo mo ye mo yo si jwale nna wa ka ke le tona ke le magolo ha wa tata e wa ntse le nna ya o ka le tse wa tata e wa etse le matona e hle a kgethwa ke ebile a tloswa ke mme le tona le sa sebetseng le tla tloswa. Ntate Sekgobanyane ke a wa moela. Ntate Sekgobanyane. Ntate. Tsala pele ntate o moyeng. Ntate. Tsala pele ntate o moyeng. Ke ne ke re ka gola ke ratile tsela eo moetapele wa ka a beileng ka yona. Ke ne ke re ntlhenyana ya e ke utlwileng a ama haholo ena ya batjha gore na ebe infrastructure ka mokgwa e tlatla e ralwa ka teng ebe e tlotla e anela Lesotho lena ka go fela na kapo re tla nne re bone e ntse e tla ka lekeke le ka tsela ya ditshokamiso go ya ka gore na batho ke ba mofuta o go fela na hape ke utlwile a bua le ka taba ya batho ba nang le bokoa ke a tseba ke moetapele e mong ya tsotellang batho ba mofuta o haholo jwalo ka ile ka utlwa a bua ka taba ena ya nyollo ya tjhelete le maqhekung ke ithutile hore baetapele ha se batho ba tshepahalang empaneng
gobane ke le ka utlwana ke nane ba tshepiswa tšhelete ye neng ile ya tloga bua ka yona empa ena ke a tseba gore o ile ya re ha a fitlha a ba nyollela ka 200 ebe jalo ka a tshepisa e le gore re tla e bona e phethagala gape kapo tšhe ebe le ena e tla nne e be taba ya puo fela na ka gole ya go qetela go tswa ka kore ke ithutile gore puso e fetileng e diuwe ke taba ya phatlalatso ya maruo yena ke a tseba gore o ile a qetelela e le mongwe wa batho ba ileng a batla gore a tle a tekene taba ya tokomane tseno tse ne tse di diteng tsa assets of declaration jale na ebe re tla bona e tse tswela pele le ka gare go botata kapo tšhe e tla re le bona se ba fitlha be se ba etsa ga o ja lefa o thole gobane re bone gore e tlile yona tsena le se e sa etsagale le o ja batho ne ba ditlanne gore e tla etsagala within 12 months kapo tšhe 12 months ya bona e ne so fele nna ke tletse Ntate Sekgobanyane ke a o leboa ntate go tswa Ntate Motla Ntate Motla Ntate Motla o moyeng ntate hello tswela pele o moyeng ntate wa hello tswela pele ntate hello ntate ke na ka tsa go tswela pele ntate Sila yun ang dati yung kulang mga buwaga dati kung ano daw ka sa man hiboya ya bata le bata yo no yo ka le cara la que bueno que una le cara le se ve ya ni ta ba hibo le sa employment pension yo van a la que se dice to na ya ka pero van a le zero ni yo ta yo na dati una no lo es un capaz a uno le cara que bueno que cara papá le la national employment pension pero wena wa kupita taba ya khisi tuwe ta ba ke rata o tseba wena ntse ke batla o tseba specifically gona ntate o na le go e khisi ka ditaba tse amanang le ke saiyedi le community ka ga tokomane e tshwanetse commission ya le phumala batla o tseba ba belaelwang ka ditiro tsa molao na gore go tla jang ka bona kapo ena o ga ona o tla etsa jang ka taba ya reporting Ntate Motla ke le buile ntate le bopogotso ntate le bopo ntate le bopo Mela ntate o moyeng ntate tswela pele ntate mangaka ke a utlwa ntate tswela pele ntate hello ke kopa o kwala selemo ya pono sa o ntate tle re tsebe wa ngwana tswela pele ntate ya ta beke kwala selemo ya pono sa o tle re mo da tsebe na ini bu ba ki mali da ho da ta so a mo ta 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 dia mo ne je ke bo dan kenya ya di pa pa ri ha ho bana ku da asa mama di pa pa ni ha ho da ba di ma kenya mo wana ha je ta ma ta ra ka ke te ne ke ta mo ta na na lo ba ta ke ta ma ta la ta pa ma ba ji ni ke tan ha ke yo ana wa jena ga ona ha mo iro on dona ki ta mo wana ai ta re na ba la ta na indania ya na ma la ite re ta da ho na ka ma ni ni ba ta go wana yin ba ga yin ko ta ga ta ki ya lo ma ke le buile ntate aje ko re ke na o tsara ba ke leboa motšhaeno gagolo ka o tata ke tlotse mo mme e tlile gantlentle batšha ba na le bothata gona jwale ba gore go na le dintho tse ngata gagolo tse ba kgelosang tseng mme motšha o tshwanetse gore energy ena ya nang le yona ya botjha a e ntshetse dipapading tse laolehileng tseo ho nang le botsamaisi bo otlolohileng batjha hape ke batho ba ratang tlhodisano a hlole jwale khapo e be teng jwale a e nke ebile batjha ha a hlile a ipabola dipapading ke dikgarebedi ya morata ke star jwale taba tseno kaofela di etsa gore motjha a kgothale haeba lenaneng la ntho tse ke boletse mona ke tlotse dipapadi o tle o ntshwarele ke a kgola mane mo ne ke ngotse thuta bophelo bo botle le nye ne ke tshwanetse be ke ile ka kenyeletsa le dipapadi e le karolo ya
thuto ebile le karolo ya bophelo bo botle. Ke leboha tlatsetso ya hao ntate. Infrastructure. Na Ke a leboha ntate, ke a leboha ntate. Ntate moetapele ha ka ba a di ngola jwale ke mpe ke tlatseletse ho tsena tsa di sileng. Ntate Serobanyane o re na taba ya infrastructure e tla nela nahana o hopotsa ditaba tsa maoba mona. Ha ke sa le ka hara lekgotla lane le ho botata e fileng ka hara lona mo ditshepiso tsa infrastructure e sa le di etsuwa ho fihlela ha re bua tjena ho so be le mohaolo o mong o hauweng ntate o ile wa tshepiswa ntate moetapele wa ka e ne sa le letona ka nako le hona la Matjhabeng e seng la Home Affairs ba le what do you call kwana mahale kwana kopanong ya matona 2 weeks ya ba go tla ho entse ka jwa hore go tla ha mahau o lo phame strike se seng o tla accommodate ya dofisi tsotlhe tsa mmuso go fitlhela re bua le wena jena go fele o mongwe wa hole mme seo ntate Serobanyane a se bolelang kore nako botata e reng ka infrastructure e tlile moetapele wa ka o tlwaetse hore motho ya phelang mantshonyane o loketse ho phela jwalo ka motho ya phelang mona Maseru o gabe le ditshebeletso tsohle tseo wa di hlokang tse fumanwang ke motho wa Maseru ke sepheo sa go botata se ya bobedi ko re na e tlile taba ena ya bokoa bao a buileng ka bona o botata e tla etsa jwang ka bona ko botata e kgethile ka mokgwa o kgethehileng hobane le metheong a yona ka hara dikomiti tseo tse tsa kwa makaleng ya mabatong ya komiting e kgolo batho ba nang le bokoa ba nang le boemedi ko bolela hore tshusumetso mmusong e tla ba teng hobane ko botata e le lekgotla e tla tswala mmuso o tla bona le kemedi ya batho ba nang le bokoa go tshwana kana le nyollo ya maqheku yona e se le pale ya maobane hobane mmuso ngwana o eteletse pele jwalo ka bontshitse wa kopanelo wa loila wa phetholwa ke taba e hlakileng fela ya taba ya bobodu le dintho tse ding phatlalatso ya maruo e a tla bontsha gore maqheku a ile a imona monwana mme o tiisitse a re a tla nyollelwa mono moo a leng teng phatlalatso ya maruo ke a kgolwa ke ho latela polelo ya hae letona le tlabe le ikarabella ona mono ha e ba kgoditse thabo di tla fela ketsalo e ne so etsale le tla tswa ka gate ha be ke mo mametse hantle ene ke tseba hore ntho a e buang e hlile ke yona jwale e tlo tla ba ntate Motla ka taba ya hore na e be lekala lena le phomotseng le teng fela leo ile ke dumela hore ka nna ba le na le basebetsi ba patalwang ba dutse fela ko botata e tla etsang ka lona o sa supile gore letona le leng le leng le fuweng dikarabello ha e be e sa phetiso e tla le tlodisang saka mme ke a tseba o tla etsa jalo gore tsena tsohle tsena ha se taba ena ya lekala lena la kgiro le bosebeletsi fela tse ditseng a hlile a mangata makala a teng a nang le staffo fela o sa tsebe bona hantle se patalwa eng ke yona taba eo ko botata e bolelang taba ya dipapadiso a buile ke a kgolwa ke taba ya commission ya Phumapi a o buile ka yona motho o re hle mmuso wa ko botata o tlo kenya tshebetsong dikgothaletso tseno sa Phumapi kaofela. Mui wa television ya Lesotho nomoro ke 2232 6327 kapa 2231 6331 2232 6327 2231 6331 ha ba ntse batho tse ba bule ha ke tla tseba go ba le ngolo la university ke le go bane ile ka patala o yona se go etsa la ga se na ngolo
e re tle go ra ipo go shoma tsa tsone mme ke shura mme mathato khotso mme mathato ka mafete khotso ye tsora pele mme wa tsora pele mme o mo ye ke kopa o dumedi ha o ba na le bona mo ke ba dumedi se ba dumetse mme wa ka wa la tabe mme mathato achi ne ke kopa go ntate a ka go botsa go na le difofane tsa ne tse di tsona na ebe o tla di ka ba tsela tsa maponesa tsela go tse di go potlakisa tshebetso ya maponesa boteng ya le bona mathato potso a ufa ke kopa go tabela mme mathato o tle kena go yona ka pelenyana mme ka senyetsa le nako tlo kena wena ga gona lesodi le tla re naka-naka ga re qeta go tlhapana ga e ba le ithata mme ditaba tsotlhe mme tse tla thusa maponesa go phethagatsa taba eo ke sa tlo e phatlaletsa batho e ba tla e bona fela ga maponesa a e etsa a tla a itlheke bosodu a dule gobane ntho a tla e bona ga e na gomonate fela gona moo maponeseng le dibake tse dingwe go ntse go na le ditaba tse tshwanetseng go shelwa ka leitlho le ntlhotlho mo gore re seke ra fumana gore ga re lebisa leshodu le na le motswalle wa leponesa ya reng o tlo tswele mona nna ke tla lebisa kwana mme le gona moo di le go tlhatlhoga mme ga e ba dibodu di teng maponeseng di tle di ngole lefi pending return gobane nnete ke yona tshepo eo nna ga ke tshwere puso ke nang le yona go fedisa bobodu pero o ka fedisa bobodu ka motho a bodileng ntate se lo khotso ntate se ga khotso tsara pele ntate se ga malabana le nka dira o tla bona e tse ka ra to opo o bana ba je ba o tla pa ka lo ka mo kana la bua na e di o go di pa di popolo ka wa di re kwa ona no go popolo le di ka ra to opo a di re o ka ma fitala ya le mo tabeng ke butseng taba tsa ka yona ke hlaisitse taba eo ya difantisi mme ga ba o ka ba wa nkutlwa ke a gola mohlomong o mametse se ke fitile go yona e tlile ke a e pheta taba ya gore motho ha a tshwanetse go patala dikolofisi tsa bana a batla go rekisa diphoofolo a be le bolokologi ba go etsa jalo mme difantisi tseo ne tlile di thusa barui ba diphoofolo gore gobane ke yona kgiro e wa ikhirileng yona o ikhirile gore yena a iketse modisana wa diphoofolo tsa gage mme ga a hloka tšhelete yena ga a na lekgowa le mo fang tšhelete lekgowa le mo fang tšhelete ka pamoke ya mo fang tšhelete ke dinku tseo tsa gae ka go di rekisa mme ga ile go rekisa ya le mosadi ya gae gobane ba tla monwa kampong mme taba tsena ke di bua ka botio ga le ile go rekisa le ele basadi ba lona o mo fa tšhelete a e kenye ka mokotlaneng a o siele o lo eng ga ke na nako ya basadi ba ntseng ba lapiswa ke banna ba nwang ditšhelete mo taba eno ke a tseba le ka nna la gase taba ya fela ga ke busa ga ba taba ya tswela pele ntate se tsela ntate ke le wa ke kopa ke ke mathatanyana tsa ntate ntate o di a ntate mo tsaya mo ntate ke ke ne go ena ditimela ka ntate wa ke gola ka se go kometse le ba photore e ka nna ba se ka ba lona mo futona wa wa di coalition ka bona ha mona mme ke ka ba le coalition go tsonya pele yo ke lenga ba yona ya ntate komone LCD le national park se ka ba tete mo tlo mo tete mo tsa ka se tsisa ba go se tlolle go tla se tsa hala ditse go bane ka ba se tlo le ga utlwa ka mo mo ha ena tete mo ha ya ka le timela le no le pampiri fela ya se trateng ha re le so le ya bobedi e le gore gona ditumelano mo ntlo ka na bontsha gore kamano bakeng tsa go sala ke jalo le tseding ka nna ka bona tumelano di ba teng Botswana, Namibia, Swaziland, Pretoria ja go ka mogata ka bana ba di thoma ka empa di sa phetse ditumelo tsa mofuta o e be kgetlolle
ditumellano tsa mofuta ona di tla phethahala jwang ha di tla phethahala kgetlo le lena sentele ka o e latela ditshepiso ntate hore e sa lontse ba taba o e hopolang fela ke eo ga ona tse ding tseo di hopolang ke re sa lontse ditabeng tse kileng ka di bua ka di phetha o hopola fela ye e leng monyane e ke sa e phethang tse ngata tse di phethileng ga o di bone o ntshwaile poso ya monna eso ke ya leboa ga ke sa taetsa jwang ntate Setlhoko potso ya hao ntate Mathibe kgotsa ntate Mathibe o tla ka pelenyana mogolo wa ka ke kopa go tsa motho mo ntate Thomas Thabane ona jwalo ka ke tseba go pusong ya hae tlile bobodu bo ke bofele na ebe ke ka pele a kae ha ebe modimo ka ngwate di tla kgona go ka puso bobodu bona nako e tsalang haholo bo sebeletsing ba setšhaba bona ba go ke ba batho ka dipolotiki le botitso mafapheng a tshireletso go bona le mafapha a tshireletso a ke le dipolotiking jwalo bona le boitshepediso bo etswa ke basebeletsi ba makala otlhe na ebe ke taba ka e fedisang gape ka pele ga kae gore Lesotho le tle le boele le gutela seriting sa tsona ntate le go mobuo ya temotonyolowe ke leboile ntate ke a gola ke itse kgwedi tse tharo re kene pusong re tla be re etsa repoto ya pele ya gona re se re shekile ga kae re tla dinka ka di-3 months e leng gore ga ba nka selemo e tla ga re dira 3 months ya bone e qetang selemo Lesotho le be le twitch empa go tla bo saletse e tla be sentse e le go gula gobane phoso yona e tla be sale le teng ke ntho ena maponesa a leng teng le ditoronko di le teng batho ba tla be sale ba ntse ba tlola melao le batlanka ba mmuso ba bang ba tla be sale ba ntse ba etsa diphoso ba tlola melao ya bosebeletsi ba mmuso motho e mong le e mong le e mong le e mong o na le o bopeletswe ke a gola go tle le mo beantse fela ke ke bone bobe batho ba bang bohlile bo ba hlola gore ba bolahle mme ho ke mpang go tshedisa setjhaba fela go gore taba ya go nesa bobodu le bobe yona ba itshepisitseng ka yona ba hle ba e kwale ha mmuso wa go tata go qeta go hlapa a e kwale ga tse ding tseo ba bua ba buisitseng ke taba ena bobodu ya ba bobodu mona o bua ka taba ya kgiro o shejuwe taba ya dipolotiki gona lona mohlomong taba ebe o tlo e sebetsa jwang go na le ya gola ka go phete mo ke bona nomoro moyo wa television ya Lesotho yeo ka kenang ka yona ke 22326327 go na le Public Service Commission e leng yona e hirang batho e hirelang mmuso wa bona kgolo ha ba qeta ho hirwa ba lwa makaleng go latela ditsela le diphihlelo ba bona go banka motho ya ka nna ya entseng political science wa mo etsa engineer ya public works empa PS ya public works e ka ba engineer kapa e ka ba motho fela ya tsebang tsamaiso o ka etsa permanent secretary ya health e le motho fela jalo ka ile ka ba yona empa director of health services le specialist psychiatrist and so on ke batho ba nang le mangolo a nono a bakang ditshebeletso tseno tse jwalo mme o tswaka dintho tsena ka mokgwa o sa utlolohang o ona go tlo go qetelle go bakile dikgathatso mme taba eo yona e tlile e na le bolaodi bo komisheneng mane mme Public Service Commission e sebetsa le mmuso le ona matona ha tshwanela hore ha e bane mohlomong ho na le ngwana bo ya mo batlela mosebetsi a o mo batlela mosebetsi wa bongaka empa sena le la bongaka ebile matona ha tshwanela ho batlela bana ba bona mosebetsi wa batlela bana ba setjhaba
ga e ba baneng ba setšhaba mono ngwana bo a le teng ga se molato wa ya gore le ena gago batho ba tswetse le bona ba ntse ba tshwanetse go sebetsa e le gore le ba Thabane ga e ba go bine dikgetho Thabane e ka batona go ba Thabane ba nang le boiphitlhelo mosebetsing ba tla sebetsa ba senang bona ba tla sebetsa ka ba sena bona ba tla sebetsa gobane Thabane le nye no mme taba ena ke hlile ke e bua ka go hata gobane e ka tlhaloswa ka ntho e le nngwe fela go corruption kgotso Ntate Sello Ntate Sello Ntate tswela pele ntate o moe ha go go ka tseba ba ba mo ditwa ka di fona di Sello ke magobo mo tswela pele ntate ke ne ke re na ha ke na di potso ga di ja thole ka ke ke le wa ba ka ba ba ka bo ho na o re ang di fetong ka ona bua le mo o mata o tshepisa go o tlo ntsetana ha ena pele le ka bona ke re ka nnete ke na le tshepo hobane ke ka bona le manyana tsena tse pedi ha ba ditso ngore o kgona go feta ka maano a le go tsala haetso ka tsela di ke ya le bua la tlhaba ke a leboga Ntate Sello tsa Ntate Sello ke ena ke ga tholetsa ba di potso tsa ntse ga ke tsena banna ma go le setse e re tsere ke ntate ga Maluti kgotso ntate ga Maluti Dima sa mo ya pono sa onda te tseba go bua tswela pele ntate a nna ke a utlwa tswela pele ka dipotso tsa gago tswela pele ntate botsa ntate ga tswela pele ntate go moyeng ke le buile haholo ntate ga Maluti re le buile ntate ga Maluti re le buile ntate potso a e utlwaetse re le buile ntate ga Maluti ntate ga Maluti na sa di ke a gola ntate ga Maluti ditaba tsa ditsitsipano di etswa ke batho mme ditsitsipano di a kgalemela ditsitsipano tseno tse o buang ka tsona nna nako eo ke ntseng ke le setulong ke ile ka di nkela mehato go latela ka moo nna le bao neng re sebetsa le bona re ile re ka bona re ka rarollla bothata boo ka bona ba ditsitsipano tseno tse neng di le teng mme ha re kgutlela pusong re tshwanetse gore amane ka sesoleng re boele go hlahloba botjha taba ya kwetliso gona go tlile go kwetliswa jwang na hantlentle tjhebelo pele sorry kapa ntho e makgwa e bitsang vision e bang ka bono ka sesole na ke efeng ya boraro ke yona ya gore na dipalo tse teng ka moo ha re di bapisa le moruo wa naha le ntho tse ding tse jwalo na di hlile di lekane hore di le jwalo na ha hona training tse ding tsa mofuta tse highly specialized tse ne di ka etsuwa tlasa tsamaiso ya sepolesa fela jwale di batla batho ba traineng ka hodimo ho training e tlwaelehileng ya maponesa taba ena e hlile batla re dulele fatshe mme o na le dinaha tse na le dimotolo tse ntle haholo hlile o na le dinaha tse senang ngame tse senang tjhelete ya Lesotho tjena fela tse tshireletsehileng hantle ka mokgwa wa batho ba hlometseng ka ntle ho infrastructure e mona e complicated haholo ya army
ditaba tsena kaofela ke ditaba tse ke reng ha ke di etsetse qeto mo ke ditaba tse ke reng re le Basotho re kopaneng re di hlahlobeng mme re di shebedisaneng hobane army e fane ka qhibo ya batho ba batjha ba Lesotho empa mane mo ke baletseng teng hona jwale ho na le ditho tsa army tse senior tse sale di ntshala morao ha ke baleya hoba di ne di otlellwa le nna jwale ke sa tsebe na tsona haeba ho ne ho tsekwa dipolotiki le motho a nang tsekisa tsona bao ba army bona ba ne ba tsekiswa eng mme taba ya army e ntse tsekoloha ba bang ba baleya ba bang ba sa balehe e tshwanetse ho hlahlojwa ka mokgwa o open bona e tla otlollwa jwang mme taba ena re e otle ka phara le bona ba kene ho yona hobane ke maphelo a bona le malapa a bona bophelo ba lesole ke ho ba lesole le ho apara uniform ya sesole jwale ba re thuse re le babusi hobane batho ba re tueng ke setjhaba ke bona ba tsamaisang naha jwale bona batho ba tsamaisang naha ba re thuse hore ho kopanelwe ditaba tsena e le hore ho arolelanwe hantle mosebetsi wa ba busang le mosebetsi wa ba etsang ha ke a tshela moulu ke bapala ke tshetse moulu ke baleya lesole that is a fact mme ha ke a ikemisetsa dilemong tsena tsa ka tse ngata be sa le ke ntse ke baleya batho ba le modinyane ba lekanang le bana ba ka sentwe ke tla kopa ene jwale ebe re a itholela re tla di heleng di motla go tsa ona go tholela ntho o ntse e bona hore na le diabolosi mme diabolosi ha se motho ke ntho e fofang moyeng mona e ka hahlamela motho ha sa thuswe ho iqoba jwale ke ka tsela e phodileng ka dihlooho tse phodileng ka nako eo re iphang yona hantle re le boradipolotiki re le setjhaba re le bomang re le bommabana re le bontata bona re le mekgatlo e ikemetseng re ke re duleng fatshe re bueng ditaba tsa naha ena ya rona openly mme re fihlele ditharollo tseo e tla re ha o qetwa ya jwale a ntseng a hulela kwana re mo bokanele hore atjhe jwale wena wa re tsietsa re buileng tje South Africa ho no sena motho ya lohang o ntho eno ya ka moo e ka lo e lokile ntho eno ya ka moo haeba ho na le batho mona ba neng ba le teng dilemong tsa apartheid nna ke ne ke le permanent secretary mmusong wa BNP ya interior mme ke ne ke amohela marefugee motho eno a e ba reng ke Zuma eno o na dula Maputo moo a mokolwa ka difofane tsa Lesotho wala o tla bo le sefofane se ya mo Maputo kwa le lo mokola bo Zuma ho ba tsebe ho tla ba tlo bona bana ba banyane ba ne le marefugee Lesotho mo ke karolo eo Lesotho e entseng tokolong ya Afrika Borwa e mme re tshwanetse re kgutlele kganyeng eno ya hore re hlomphuwe re le sehlekehleke sa kgotso sa batho ba hlaphuileng ka dikelellong ba tsebang ho latela le ho hatella ditaba hore di ye tokeng ya motho e mong le e mong e ka ba ke motho wa Mosotho e ka ba ke mohaisane e ka ba ke motho wa naha e nngwe hela re kile ra bokella marefugee a na le hohle mona a mang ana tloha Mozambique a mang a tloha kae a mang a tloha kae ke ne ke le permanent secretary ke sebeletsa tjhelete e ba fepa ba bile re ba rekela le dikubo marile ditaba tsena kaofela ke pale ya kingdom eno mme pale eno re tshwanetse ho e hloma thupeng re tsebe ho hlontshwa ke batho ena ya morao re etsang pale ke pale re sa tsebe nna re tla e hloma kae nna ke be ka tseba ho e hloma thupeng sefapa so ntate ke a leboha ke a kgolwa ka ga dipotso tse botsitsweng ntate maetapele wa ka o di arabile kaofela empa o setse ya ntate Seitlhako ene kana ha e le mona o bontshala di-coalition tsena di peshana o botata e hopotse jwang ano moetapele wa ka o araba taba ena ka mehlabu ya le makobotata le batho ba
ratang go botata ba ikela dilo ke ga hona jwale e molemo le malo hlaola le go dula tshimo ya hae empa e tla ga re gutla dikgethong jwale re ka le o buisana gona o tla ka sa buisa botse pedi e mongwe o tla ka mmedi e mmedi e mongwe o tla ka le kopokopo gore naga ena e ke tswele pele gore re kopane le puso ke karabo e re ka mo fang yona gore na re tla be re tlile re nkile absolute majority fela re no latlha banna ba na le basadinyana ba basotho go latela tsela eo moetapele wa ka a tlhalosang ditaba tsena ka yona ntate le di boletso o sa tswelele na re fane majority e kae ha o so ikwalla o le mong ba o bokalela ba ba ka ke go tshise Mui wa television a Lesotho ke tseo ditaba le boesa o tla kopana le wa Mphato le ba la kopana ya setšhaba le AG e tsho khotso e tsho ngwana khotso a sala ba letsa khotso